Ааспыт нэдиэлэҕэ Мэҥэ Хаҥалас Майатыгар Герой Попов уулуссаҕа турар 16 квартиралаах икки этээстээх мас уопсай дьиэ бүтүннүү уокка былдьаммыта. Баар буола турар кэмигэр уулуссанан ааһан иһэр түөрт уол сүүрэн кэлэн дьону уһугуннаран, күүс-көмө буолан үгүс дьон тыыннаах хаалбыта. Салгыы биһиги улуустаах устар бөлөхпүт. Иһирдьэ киирэ сатаабыппыт, уже киирэ сатаабыт итии халгын хаайарда. Аны төттөрү киирэн тахсан баран дьиэ кэннитигэр барбытым. Балар дьиэ кэннигэр хаалбыттара. Ээ иннитигэр. Инна дьиэ кэннитигэр тиийбиппэр икки киһи уже тахсыбыт этэ. Аны биир киһи түннүктэ астынаары олорор этэ. Ол киһи ыстаммытын кэннэ хээкэйдэрин таһааран баран баран алборниҥҥа таһааран инэн баран табаарыстарым көрсүөхтэрэ диэбитим. Онно бэйэм кыдьаас бабушканы көтөҕөн ылан алборниҥҥа таһааран баран скорыйга аҕалан биэртим. Мин бастакы этээһитин сиэн бараммын иккистээскэ таххан баран буруо көрбүтүм онно дьоннор бааллар эрэ түспүтүм. Түһэн иһэн манна биир чүөчэ онноҕо барыта бытахаарбыта. Ону ыламмын бу бу утары турар дьиэҕэ дьиэбит. Ханна да өрүү бииргэ сылдьар түөрт табаарыстыылар Симон Олесов, Айсен Шарин, Айсен Колесов уонна Тима Сергеев ол түүн биир бастакынан көмөҕө кэлэн хорсун быһыыны оҥорбуттара. Уолаттар Майатааҕы киэһэҥҥи оскуолаҕа 12 кылааска үөрэнэллэр. Оскуола уонна улуус ыытар араас тэрээһиннэригэр общественнай олоҕор көхтөөхтүк уонна ситиһиилээхтик кытталлар. Дьыл хорсун быһыы, улахан хорсун быһыы буолар буолла. Уолаттар оҕолор өттүлэриттэн. То инники өттүлэригэр то олохтору милицияҕа, полицияҕа барар былааннаахтара. Армия кэнниттэн ким хоппарынан, ким патрульно-постовой служба бэйэлэрэ баҕанаалар оннук. Хорсун уолаттар Майа сэлиэнньэтин народнай дружинатын чилиэттэрэ. Онон эдэркээн уолаттар оҥорбут хорсун быһыылара үтүө холобур буолара саарбахтаммат. Зоя Герасимова, Валерий Павлов, Денис Петров, Саха телевидениетэ, Мэҥэ Хаҥалас.